Mila's English class presents plural and third-person verb conjugation. Use of the s for the regular plural and third-person singular verbs conjugation. In English, an s is added to the regular plural and the conjugation of the third-person singular. Uso de la s para el plural y la conjugación de la tercera persona del singular. En el idioma inglés, se agrega una s al plural regular y a la conjugación de la tercera persona del singular. Veamos los ejemplos. Examples: dog, dogs; cat, cats; sleep, sleeps; house, houses; drive, drives; pearl, pearls. The key. The key is that the way the s is pronounced is determined by the ending of the word. La clave. La clave está en que la pronunciación de esa s dependerá de la letra o sonido final de la palabra. The pronunciation of the s in plurals, third-person singular verbs. The way the final s is pronounced in words that are plural or verbs in the third-person singular is determined by the sound of the last consonant before it. Pronunciación de la s en el plural y en la conjugación de los verbos en la tercera persona del singular. La pronunciación de la s final en palabras plurales y verbos en tercera persona del singular depende del sonido final de la consonante anterior a esa s. Changes in the final sound. The final sound is pronounced differently depending on the sound that precedes it. It is pronounced s when it follows a voiceless sound. It is pronounced z when it follows a voiced sound. And it is pronounced is when it follows a sibilant sound. Cambios en la pronunciación del sonido final. La pronunciación del final cambia dependiendo del sonido que le precede. Se pronuncia s después de un sonido sordo. Se pronuncia z después de un sonido sonoro. Y se pronuncia is después de un sonido sibilante. Veamos los ejemplos en cada caso. Voiceless examples. Helps, looks, sits. Voiced examples. Words, crabs, gloves. Sibilant examples. Buses, bridges, wishes. The s sound. If the last consonant of the word is voiceless, then the s is pronounced as a normal s. El sonido final s. Si el último sonido consonante de la palabra es sordo, entonces la s se pronuncia como s normal. Veamos los ejemplos. Words ending in p, t, th, f, k, ph. Examples: k, ke, cooks, snakes. F, ph, cliffs, graphs. T, te, students, rights. P, pe, cups, stops. Th, myths, months. The z sound. If the last letter of the words ends in a voiced consonant or sound, then the s is pronounced like z, without creating another syllable. This z sound is similar to the sound a b makes. We also use this sound when the word ends in a vowel sound, bees, flies, etc.
el sonido Z. Si la última letra de las palabras termina en un sonido consonante sonoro, entonces la S se pronuncia como una Z, sin crear otra sílaba. Este sonido de Z es similar al sonido que hace una abeja. También usamos este final cuando la palabra termina en un sonido vocal, por ejemplo, bees, flies, etc. Veamos ejemplos de palabras que terminan en el sonido Z. Voiced sound B, G, L, L, E, M, E, N, E, N, G, R, E, V, E, Y, the, and vowels. B, E, crabs, rubs, describes, tubes, N, E, fans, drains, runs, pens, hormones, stones. M, E, plums, dreams, times, comes. R, E, wears, cures, fires, signatures, figures. G, rugs, bags, begs. L, E, deals, calls, falls, hills, crocodiles, styles. TH, myths, tablecloths, months, voiceless TH, baths, earths. D, E, cards, words, rides, ends. The, clothes, bathes, breathes. VE, gloves, wives, shelves, drives. Vowel sounds. C's, toes, photos. Y, plays, cries, buys, boys, factories, says. Sibilant endings add, is. For the plural and third person simple present. When a word ends with a sibilant sound, the S at the end is pronounced as, is, which adds an additional syllable-like sound to the word. Finales sibilantes. Se agrega is para formar el plural y el presente simple de la tercera persona del singular. Cuando una palabra termina con un sonido sibilante, la S al final se pronuncia como is, lo que agrega un sonido adicional a la palabra, parecido a una sílaba. Sibilant ending sound, CE, CH, S, SS, SH, X, ZE, GE. Examples. CE, races, embraces. CH, churches, sandwiches. S, SE, buses, gases. SS, kisses, misses. ZE, amazes, freezes. X, fixes, mixes. Possessions expressions. When expressing possession, the pronunciation adheres to the same guidelines we have previously discussed. Expresión de posesión. Cuando expresamos posesión, la pronunciación sigue las mismas reglas que hemos visto hasta ahora. Veamos los ejemplos. This is Mark's dog. This is David's dog. This is Jose's dog. Now let's practice. Recuerde suscribirse y darle me gusta para continuar creando más contenidos como este. Ahora, practiquemos.
Cats. Wives. Graduates. Cakes. Toes. Garages. Boxes. Flies. Bikes. Cranes. Please like, comment and subscribe for more English grammar lessons.